Tuzan ah tin nang sawmnak bawm khen a ngai maw? Keimah lam pin rel tu sin, nangah ni tawk ka pan neu neu na tawk ka theihnak dawm sawn. Ka rel duh thu ah, ki thu rel ei lo kho, lai dan nang share ngo le kho. Nan chawng ah khin Pi Mang Nei Thang le William Beber a sem um nam dung aw lai. Na bin ton mang piang ah in um lem kan ti ve dung aw si vel dia Pathian thu si dan aw. Ei zong za minung tina khe mah, kei Mara teih lai hun dawk khen om dia, kei phaleh hun dawk khen om. Nana, okay, a thu sung ho a sing ko. Bible thu khan he tuzan ka rel duh thu khan he nang thei sak. Bible naupang pin pah Sunday school kai dang ten kei si ta na Bible Pathian thu rel teih na te kei za tei sak veng si tu pelatia. Tuzan ah therang thazaang le tun khen nang sawm le nuam sing. Saam 130 sung khen ka tin sim a ngantu pan ti si le kho. Maw Bawipa, ka sualnak te na tazin sungah khum duh ka sin, tu sim na sual thukhennak pin luat thei om tu ti bang pan. A ngantu pan sual thukhennak lam pin ti ti keimah nang ka ruat tawn te ai, ka sualnak te Pathian tazin sung khum duh khin sual thukhennak mek reng sung maw tuzan nangmai thurel tu reng. Tak ngol vo ngol pelatia, a koh palinak khen si pelatia nang vang ka sualnak khem zah si ti tin a ti bang khen nangmai ah ka ding theinak si pel si si. Masa bang kia vang mixet tei lo alang ka yo ta le ko chairman nu do dong le lai ula. Nangah ni ka mu tei de vet si vel nai. Mu veng lo thai ngah nung deuh bang a ka lang le thei nam ngol kia na. Pan le ol nam lang, i va na ruak lang. Kia khan nang thei sak te, nu maw kia khan nang kho te, ka thei tei ngol na ke thong ni lei nga ti lau la le ti khe. I phun sawm thek nang khon zan khat no ngol ka tam ngah ngol ma thai kung zan khat no ka tam ngah ngol la na ka thei ngol na khan tam sawn ka thei na khan om neu neu tia. I pa khan e nang thei ten sak, pastor ta si vel tia, pastor ta te he me. Phaveng no ka si de ve ngol, wat suak lak no khen ka peh de ve tuak reng khawng maw. Ka ning lam sinak te pan sin hi mah nangmai ding tu khen tak ngol tel tia. Pathian in i sim kan nak thei tia la kho. Ka sinak ke thei le tia ka sinak ke bang maw. Ka sinak thei tia ke nuam bang leivum timsiamnak lam a ngalnak si ngol dia. Oh, kia Pathian a it pit teinak, Pathian a it pit teinak a ta, Pathian itnak, amah itnak lam khe, ning Zozang Crusade lai khen, maw Zozang Crusade lai khen, ning tek la Zozang Crusade se dia, ai, ka sawng en, Bawipa, Crusade khen ka kai tam anga, nangmah tawk aw ching ka nun tak in rau siang rum tawk in ding ka sawng en tam anga tua vang, na tawk aw khen tawk na, na tawk aw ngol khen tawk, tawk ri aw la si pele tia, leivum a ki a khen thi do lai, vei nung va seng thi do lai. Ka nunnak a bo ma vang nangmah ka tawk ngah tir ngei in ti ka sawng en na pakhat si tia. Pathian ngei hanak thawm in, Pathian itnak no le thei le tir tia ti man nangmah mai, nangmah ni mai ah ka ding le theinak sin. Tuzan ka rel tu thu Rom sunga si tu in Rom a lian 5 sunga si tu tia Rom a lian 5 a koh 5nak pin khen si tu si. Na ya he phadei Bible a siar tu sing phadei aw na sawn. Tin me limdiknak hen kei thinlung beidong ngawl in puah kei si. Ta sim ti le kho Pathian rau le thianghlim in a itnak khe kei thinlung sungah burh si lei. Timi rau le thianghlim khe Pathian penak le sawng si. Tuzan ah a thulu deuh in ka tarnak khe Pathian in keimah ni a penak rau le sawng, rau le thianghlim le sawng thu no thaw rel sing. Pathian itnak thei, Pathian itnak thei kei teinak hen e, kei thei, Bible sung pin ken, Bible ah kei siarnak in ken thei thei, ti bek zo ngawl, pastor tampi te thurel lang kei thei thei maw. Sipel dia, Pathian itnak taktak he, meto bang thei, man, sipel dia, kia khen, sipa tu ma lai in, Pathian itnak thei, Bible sunga te, siar in thei, thurelnak in thei. Sipel dia, rau le thianghlim in a itnak tak e, tua Rom sunga a itnak he, a Pathian rau le thianghlim in kei thinlung sunga burh si a ti bangin. Kei lua ka thei men na le me Bible kei siarnak phangawl kei na sunga, maw Bible kei siarnak te, thurelnak ngai te phangawl kei na sunga dia. Lua ka thei men nak le me theinak ta hen a dang lam sawn lei ta. Maw ka nun ka tep nga phang a dang lam sawn lei ta. Tu malai, ram phalai te khen la huai, naupang pin pah Sunday school pin pah, khang, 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 la huai Sunday school sia no te khen per, sawng en, mitti suak, sawng en, kut te khen zar per dia, ka thinlung sung tawng a diriamnak om ngawl lam e, tu man thei pi ngawl maw, tu man khen thei pi ngawl, tu ma khen ka rel ngawl, kia le Pathian ngawl thei ngawl maw, kia le Pathian ngawl thei ngawl. Sibel Pathian itnak thei ti maw ti sin, thei e, a tapa nih lamtang tian pen it, le ku mi hem a tapa nih lamtang tian pen it, aw ti nan thei si, a te rennak, Bible rennak, ti bek phang ka thei na maw, Pathian rau le thiang, sibel dia, nai rau le thianghlim itnak thei, Pathian itnak kei thei tiang taktak he, rau le thianghlim a itnak ke kei thinlung sungah burh si, maw, kei thinlung sungah burh si ti, Matthew no ka thei le phang in Matthew no in, thawm in ta tampi ngah sing itnak rau thiang tennak ke ka thin tu na. Tipi a hong a muh men thei nung muh men nawn ngah a dang sawn lei ta. Itnak theinak maw. Me Bible siar te mennak bang thei sing aw. Tati kha nak dom no nai pin nei de ve ang kho. Tungtua ka so ngennak ti ka rennak la kan sin maw. Tuma pin pa mai ah pulpit mai maw thurel Christian worship te khan u song de ve, u song dang te la sa. Khawm te khen ho, zuam ngai song ngen, khen song ngen, mitti lung koi song ngen, te bel ka thinlung diriamnak ke om ong ngol maw. Ka thinlung diriamnak ke kon tik si khen om ong ngol, thinlung sung no en pakhat no e a tang bang reng no om reng. Tungtu ka song ngennak lan ka rel maw. Bawipa ka nunnak ke leivum nun ka liam ma hen, ti bang ka thi tu ka nuamnak si ngol dia, leivum te minung te he me thi te ten tu lai ding. Oh, keimah khen ka nunnak vei khat ni, ni khat ni thi tu lai, ti mi ni hun ah. Ka nunnak leivum pin ka liam ma hen Bawipa nangmah vang ka tawktir ngah saw in, tawktir ngah saw rorin, tungol lo vang lungkim nom tungol sing thei tiang nang aw, keimah le keimah kin ka tawm na. Hi dan lo keimah le keimah ka thei tawm. Miten mena pulam pin pan phang mena himah theisak tungol. Hi bel le keimah le keimah ka thinlung sung tawng ka thei tawm reng tana. Ka song ngennak per si tia, timi thawm nung khen Pathian in nge hernak thawm in, Pathian in timi ta kei thei otnak, kei otnak, kei thei otnak, thinlung sung mi kei thei otnak om si le khon, a rau lo chiang a si bel a na per hun zong e kei thei thiam veng thei ngol. Ma minung ten kei thei thiam veng thei ngol. Kon tik hun a na per tu, kon tik hun a Pathian na per, kei per tiar bang hun a per tian men thei nung Pathian amah si ngol ta ne. Timi no te, ka ruat le te phang in Pathian nen tampi ang na nei sing tim ta tungtua no pin kei zir theinak ah Pathian rau le thianghlim in a itnak ke kei thinlung a thei tiar si. Pathian itnak thei taktak nak he a rau le thianghlim relnak thawm bekin thei tiang thei nung lam he nai lai no pin Paul lai kuatnak no pin kei zir theinak si ti a nuai ah ka tin sim kei mu thei si le kho. Timi rau le thianghlim khe Pathian penak le sawng si, ti maw? Pathian penak le sawng si, ti la. Pathian in re sawng in kiah ni a penak si lai maw? Timi ta le sawng in a penak rori kiah ni. Timi ta kei chin, keimah ni minung pakhat hen rau la panih nei tu dang mang dang maw? Kei minung, kei rau la, kei tisa, kei minung rau la le Pathian penak rau la, io kan haw le per tu lai dia. Meto bang rel yong kho io nuai lam leng per tu lai dia. Ka thubul ti tu e meto sia dia, Paul lai kuatnak Pathian rau le thianghlim penak thawm in, Pathian rau le thianghlim na per dan no hin thum lai no to, tu dan a, so bet ut lai sing Roma rian 8, a kau 13 sung in kei pan si lo ko Pathian in, kei sim kei mu thei ti le kho. A kau 13 sungah, Minung sinak dan a deih zawng in nang nung le kho thitu siu ti si pele tia sualnak nang puah vengnak te khe rau la bawmnak in nang rek le kho nungtu siu ti. Rau la bawmnak in nang rek le kho. Ti maw, timi ta tung tua Rom 5 sung pin le Pathian in ti ani minung te, rau la le sawng pe te tua Rom 8 sung in ka tin sim kei mu le leu thei kei zir thei le leu tu lo ko. Me a penak rau le thianghlim le sawng e. Men men kiah ni thaw ti om men tu a penak sung ko. Minung dak Pathian kei tawn tai zia maw, kei muang nung ngol ti bang, kei pha ngol, kei tawn tai zia a theih lei ta ta na, me nang, ka san zo si khen, ki a um zo si khen, sual tu ka ti bang a sual lam sung a le minung na famkim thei ngol maw, famkim thei ngol, lei tisa si na sual na puah le tet tu thei tu, timi ta, me sual puah le tet ni hun hin, keimah ni bawm tu tu maw, keimah ni minung tisan kei neh zo tu ngol ta, rau le thianghlim le sawng in a penak khe, timi dang tua kei munak lan, nitin kei puah vengnak sualnak te khe, me rau le thawm in bek rek thei na maw, me rau le thawm in, kei rek kul zia te khe ne, Rom a rian 8, a kau 13 sung no ah kei zir theinak sia tia, timi pin 13 pin, upama kei pan, upama kei pe si lo kho, David a khe Samuel in sathau a pawh phang khen maw, sathau a pawh tel tangin, kan ti tu na, a kumpi bawi, Israel te kumpi bawi khen to nom ngol maw, kumpi bawi sinak khen Pathian in ti koih nom ngol. Harsanak tampi tawk tir, te bang khen a sathau a pawh tel tang le Saul a khe khen, rek nom ngol Pathian in, thitir nom lai ngol ne, thitir nom lai ngol. Hita upama zo David he keimah ni piangthar sak dung bang sin, Saul le sual bang dung sin, sual khen thitir nom lai ngol. Milak David le Saul khe maw, Saul in David khe reipi rek tu tian in hil ta thei, hil ta thei lai. Tin bang pa in nitin kei nunah Pathian kan na kei to ni, Rauhla Thianghlim kei ngah ni maw, kei piangthar pei ni na kei sin, kei telh tangin sual he a thi, kei nen pin a pai nom, a pial nom tinak si ngol sual. Di bang Pathian keimah ni thiangtir kha bang sual ngol si ti ka tin tuna, me khet tat tat maw ka rel nuamnak sawn ah. Ei vum tisa sual ko, me sual ka rel nuamnak sawn dia. Imda Saul khe David a sathau, Samuel a pawh telh tangin Saul a khe Pathian in a rek nom ngol bang pa in tuni kei nunnak a khen. Nitin a Saul in David a khe a hil tei rek nun hil tei bang kei ni khen nitin a sualnak tawk reng tu te kei si lai. Maw timda me khe kei thei kul si dia timi me zin tawn in tawn nitin a sual he kei puah veng, minung tuan famkim sing nit khat a sual pakhat no pawh in puah ngol sing ti tumah nai kei dong sing kut tung ngam tumah om dung maw timda me no te he rek tu in Pathian in Rauhla Thianghlim bawmnak kei pe kei si maw, Rom sungah Pathian Rauhla Thianghlim bawmnak kei pe, kei pe. Tafang papuh si a te maw, papuh si a te thingbul lianpi te khe le tia tano zuk, ngolo sai zuk, nga zuk tiang no te puat phang an bei khat in pung phaw nom ngol maw, sauh no thaw sing an a mangnak thilri no thaw ti no sauh, seu lelem, seu lelem dia dawl ber phang mawi tak no a deihnak, pano si lo, pano sai si lo, sai ti bang khen a suak bang khen nitin a kei nunah tisa thaw kei nung si lai bangin kei phangawlnak te nitin sual te ko no lelem reng kei vawr kul zia te me he Rauhla Thianghlim Pathian le sawng penak Rauhla Thianghlim ton kei vawr kul kei rek kul zia te nai ropin kei zir theinak si. Tafangin a nuai ah Rom a lian ri li a tun ka tin sim ti lai si le khaw. Pathian rauhla huainak te khe Pathian ta te si. Pathian rauhla timin kei rek si le khaw. Aw, Pathian rauhla huainak te khe ni si tu te Pathian ta te sinak khen ngah tu lang no khen a therin kei zir theinak si tia. Nai bin 15 sung dan ho sin khaw. 15 sung hei sim kei mu thei si le khaw. Hita sim ti le khaw, Pathian penak rauhla khe selin a puahtu rauhla singawl in, lau dudukin a puahtu khen singawl mek si. Timi rauhla in Pathian tate tangtiar in Pathian nena Abba ei Pa tin kei pon theinak thazaang petu khe khen rauhla si. Me Bible tang he kei siar veng ong ken tu la maw, kei siar veng na ken si tu, Abba ei Pa ti kei pon theinak me kei sawng e ni tang hin kei lam tei theinak si bel tu te. Tuni a ther no in thazaang lang tung ka deihnak he. Pathian tu man kei ni ka ral te si ong maw, ka ral te si ong su ti, tinak rori Pathian ral te ti, ral te ti tuen ei rual rem dun bek men e si ngol ral te to. Ei Pa ti rori ne pon tiar. Upama nang a ni tuen ne ramdang om maw, ne nom ti pang to sum ma tanak si ngol dia. Nang Singapore a om te dung maw. Nang inntek nang a ni mi ne nom ti me lang ko thei siam so la tiang mu niam la pam bang si ngol maw. Nang inntek pa ten, tuni pin pan hin, nang a ni, nang a kei ne na om si le ngol, kei ne na om si le ngol a. Tuni pin pan ei Pa ti ka pon la. Maw ka neihnak ta khe me, nangma si ber si, na deih bangin mangin, nang ot khen, nang khaw nang ot tuak te khen hong la. Na deihnak ta khe me, nangma si tin, a ti duk sin ko za kei thinlung kei ang maw. Ti mang pan ki ni le Pathian khen tu man ti bang nun pon thei ngol. Ponnak tu kuan khen om ngol te di nai pin, timi ra, hita sim lo ko, kei pon thei ngolnak si bel di rauhla Pathian le sawng rauhla, rauhla in en hei sim na persak ti lo ko tin pon theinak thazaang petu. Tin pon theinak, tin a ti lo ko Pathian tate tangtiar thazaang petu khen timi rauhla si. No tin sawng en di ei Pa, ei Pa ti kei pon te, ei Pa, ei Pa ti kei lam te na te khen kei lam thatong te men dan si kei ruat pho do sin Pathian Bible sung ka tin sim ti ti lo an kam tanga. Abba ei Pa ti kei pon theinak khen ama rauhla thianghlim. Maw rauhla thianghlim a na pernak, rauhla thianghlim a bawmnak, thawm lam khe ne, nai no pin kei zir theinak si tia. 16nak a khen ka tin sim nge ti tua. Timin kei au phangin Pathian rauhla in keimah ni rauhla thaw peh zom a tia. Kei sinak khe tiang tiar si. Ning ta tung tua masa no ka rel na la Pathian rauhla in kei rauhla maw. Kei rauhla kei ni khen rauhla pakhat nei. Pathian in le sawng a penak khen rauhla nei. Timi Pathian penak le sawng rauhla le kei rauhla pawl kom phangin Pathian ta kei sinak maw, Pathian ta kei sinak, rauhla pawl kom bang kei thinlung sungah maw, keimah in tiang sawn deuhnak thinlung khen nei sing di ti bek zong ngol do, dawlbel 17nak ah, dawlbel ka thuang a ta tu zepnak maw, ta nak si deuh la maw. Tana kei si manin, maw, Pathian in a minung ta, a minung te ta a koih lepnak muitu a totu te sing. Amen. Timin rau la in khen i pa ti pon theinak a pe fangin, i pa kei ti fang men ki ni tanak si, tanak si bek a zo ngol, tanak si a tiang tir bek a zo ngol. Keimah ti ta muitu tampi koih lepnak ti kei mu thei. Maw, Nehemiah 7:7nak in. Keimah ti ta a koih lepnak muitu, maw, muitu. Keimah ti ta muitu tampi a koih lam khen kei mu thei nak, nai no pin kei zir theinak si a tia. Dawlbel lama, Roma lian 8 pa si a tia, a ko 26 timi rau le thu thaw pa sin. 26, 27 sungah, 26nak ah ka tin sim ti ti le kho. Timi bangin pa in kei nih ni he a tawn ta kei si manin keimah ni bawmtu in rau la leng si ko tin sim ti fangin ko tin sawngen tu sing maw ti riang kei thei ngawl lai takin le kei awn riang suak thei ngawl in kei ainak te thaw rau la in keimah ni ta Pathian in a kun sak si tung tuak minung kei tawn tai ziak renak la ho tleiti salam thu a si tia. Pathian in keimah ni a thei lei ta a it bek zong kei si dan tu tian hem kei a thei lei ta nak sual puah le tu ti tian bek khen sing ngawl. Pathian a mani na kei sawngen dan tu kei thei tu ngawl tian a thei dan maw, kei thei, kei sawngen dan tu kei thiam le tu ngawl tian a thei dan te sim lo tu kei mu thei nak a ko tin sim ti fangin ko tin sawngen tu sing maw ti riang kei thei ngawl lai takin ni maw. Timi ta Pathian in aw ka ta te kon ka tin ka thinlung tongin sawngen tu thiam tu ngawl si i a thei kei tawn tai zia a thei manin timi rau la ke kei thinlung, keimah ni le sawngin a pe nak si. Timin kei thinlung 27nak ah kei thinlung mutu Pathian in rau la ruatnak ke hei sim ti ke thei in ko ti bang sim ti le ko Pathian deih zong in a mi thianghlim te ta in rau la in Pathian in a kei ngen sak si. Timi ta Pathian in kei sawngen dan tu tiang in kei thei tu ngawl, kei thiam tu ngawl ti keimah ni a thei sak reng ta rau la pe ti, timi rau la Pathian in pa nen pin a leng a si rau la in nen pa nen pin a leng si ta pa deihnak thei a tia, timi rau la in nen keimah ni sung om tia, pa deihnak ke kei ngen thiam ngawl si kan maw tu ni a, kei sawngen te, kei sawngen te sin kei ngen thiam tu ngawl le, thin phu ku ngawl, lau ku ngawl, hi dan zum lo, ti lam phang, a phang ngawl lam zum ngawl le, kei luk sung om mi thianghlim, mi thianghlim te ta in pa deihnak bangin Pathian nen a kun sak si ti nai Rom sung kei mu bangin Pathian in kei bu ma pha lei da maw? Kei sawngen dan tu thei tu ngawl te tiang ke a thei am da timi rau la ke keimah nen pe nak si. Timi ta rau la a thupi dan le David kumpi bawi pan ka tin sim ti lo Sam da nambat 51 sung a khen ka thinlung ka remsak in maw Bawipa, ka thinlung ka remsak in thinlung ther, thinlung thiang ka pe in, Bawipa na mai bin ka nawt sawh manin, maw Bawipa na mai bin ka nawt sawh manin, me na penak rau la thianghlim khen ka nen bin ka lesak sawh manin, maw ka nen bin ka lesak sawh manin. Tum lai in rau la thu, rau la thu tina ke, thukam lun a in rau la thu tina ke, thupnak, maw thupnak tu tampi thei si le thupnak si le tua thukam san the, thukam ther hen, rau la thu a phun suahnak si te, timi lai bin pan David kumpi bawi pan na thei pa rang na maw? Bawipa na rau la thianghlim ka nen bin ka lesak sawh manin, ka lesak sawh manin ti rori a, a sawngen nak thu ke Sam nambat 51 sunga khen mu thei sing. Bek kha zo lo ngawl Efesa 4:30 sung khen kei pan si lo. Pathian rau la thianghlim maw? Pathian rau la thianghlim ke ni a pe nak ke Pathian a si ti ta tik khen nak si lam ke khen mu thei sing. Pathian rau thianghlim a pe ngawl sing ke ni a kei rau la bek thaw men Pathian a ta tik khen nak si ngawl maw? Timi ta Pathian rau la thianghlim pe nak ke Pathian a si ti ta tik khen nak bek zo ngawl a. Dol bera Rom 7:11 sunga khen kei mu thei si lo ko. Hei sim kei mu thei lo. A thi thei kei taksa nunnak maw? A thi thei ngawl nungnak a petu. Kei ni khat pang thi te ten tu lai dia me a thi thei kei taksa he. Pathian penak rau la thianghlim in a thi thei ngawl taksa thengpi tu, thengpi tu lai me rau la thianghlim, Pathian le sawng penak rau la thianghlim. Timi tian a thupi me Pathian penak rau la thianghlim me. Timi ta, timi rau la thianghlim ke, Efesa sung lam te, Efesa maw Philippi sawn na ni ta. Rau la lungsi tiar mana un na ti na khen maw, timi ta thupi rau la lungsi tiar nak lam tu tu yang ka rel na sawn sing, tia, me rau la thianghlim Pathian keimah ni na le sawng in a penak no he, ka tin na per te kei thinlung sunga, kei sawngen thiam ngawl khen keimah ni ta ngen sak tu kan si. Sual kei puahnak te, kei minung thazaang kei neh zo ngawlnak te, me rau la thianghlim bawmnak thawng kei re, kei neh theinak tu kan si. Timi ta, bek a zo ngawl a, Pathian a kei si lam e, ta tik khennak khen kei si bek zo ngawl a. Tu zo keimah ni thi te te in dang tu lai, kei leibung kun nak luat, hualim dang ten zo in, a thi thei kei taksa, lei a phum tel zo in, nungnak a nung, a thi thei ngawl, taksa thopi le tu rau la khen a si lam thu nai, tuzan ah Rom sungno ah kei zir theinak sisehla, thurel teih ong khen ka si ngol ta, ka relnak te he a leh lawk lek a ka rel kha nate om lawk khen e, ka ngaithiam sak so ula. Ta nai om ka rualpi te, ni nang kho maw ka pi te rualpi te hem khen e, ra Pathian rau le thiang rem a huainak no theithiam theinak tuin nang va seng vuam Pathian thermui tu kei bur sak ta sen. Amen.